Małgorzata Foremniak odparowała Wojewódzkiemu: jestem zażenowana. Awantura trzech wielkich gwiazd Mam Talent dopiero się rozkręca. Po tym, jak Kuba Wojewódzki oskarżył Małgorzatę Foremniak i Agnieszkę Chylińską o nielojalność, obie panie zdążyły mu już odpowiedzieć. Jako druga odezwała się gwiazda na dobre i na złe. Nie przebierała w słowach. Małgorzata Foremniak odpowiada Kubie Wojewódzkiemu, który oskarżył ją o nielojalność. Padły mocne słowa. Wielka kłótnia gwiazd Mam Talent w rozkwicie. Zaczęło się w programie Kuby Wojewódzkiego. Showman zaprosił na rozmowę Piotra Gąsowskiego. Zaczęli wspominać czasy, w których Gąsowski odszedł z Twoja twarz brzmi znajomo w geście solidarności ze zwolnioną stamtąd Katarzyną Skrzynecką. Jak ja zadzwoniłem do Agnieszki i do Gosi, że odchodzę z Mam Talent, to obie powiedziały, odchodzimy z Tobą. A jak było później, to chyba wiemy. Ja nie wierzę w taką lojalność. Powiedział wtedy Kuba Wojewódzki. Rozpętała się istna burza. Kropka. Agnieszka Chylińska nazwała showmana dwulicowym, a teraz do boju ruszyła druga z gwiazd oskarżonych o nielojalność, czyli Małgorzata Foremniak. Gwiazda pokusiła się o zamieszczenie całego oświadczenia na Instagramie. Co napisała? Jestem zażenowana jego wypowiedzią. Słabe jest to, że potrzebując tego rozgłosu, używa się nie swojego światła. Jest mi ogromnie przykro, że w dzisiejszych czasach, aby zwrócić na siebie uwagę, trzeba wytworzyć sztuczny skandal, oparty na kłamstwie. Bardzo rzadko reaguję, ale niestety tym razem nie mogę przejść obok. Otóż o odejściu Kuby Wojewódzkiego z programu Mam Talent, dowiedziałam się od swojego ówczesnego agenta. Kuba zrezygnował z własnej woli, nie została wyrządzona nikomu żadna krzywda, to skąd pomysł o tym, że mamy odchodzić hurtem? Nawet nie poinformował nas o swojej decyzji, tym bardziej jestem zażenowana jego wypowiedzią. W takim razie bardzo proszę nie nadużywać słów i zdarzeń tylko po to, aby było głośno. Słabe jest to, że potrzebując tego rozgłosu, używa się nie swojego światła, napisała dosadnie Małgorzata Foremniak.